Dagos ang nagresponde dagiti pulis kalpasan ang nakaawat ti report ti Tineg Police Station manipod iti maysa a concerned citizen seknan ti nangigda a sumagmamano a putok ti paltog iti sitio proper barangay Alawa Tineg Abra alauna itay Parbangon. Pagdanon da jay lugar iyain nga ko intododa nga ti putok ti paltog ket nagapo allegedly nagapo iti balay na daytoy suspect tayo. Pagdanon da yan ti balay daytoy nakita da jay suspect nga imot na jay paltog na nga M16. Dagos met nga imuneg ti mapapati a suspect iti balayda apaman anak kita na dagiti umasideg a nagresponde a pulis. Inasit ganda gitoy da pulis tayo ti kwa daytoy balay na di kitanda jay ti bintanan ti CR ta na open di ay ijay da nga nakita nga nakadiso jay paltog. So pag sirip da ada jay paltog ijay nga nakadiso iso nga kinaduan jay kabsat na daytoy suspect daytoy pulis tayo napanday uneg ket ijay meten nga inala da jay paltog ket inaristada mo nan daytoy suspect tayo. Nakemeg ti 46 taw en na alalaki a residente ti nasao a lugar. Narekobre iti ruwar ti balay na ti 5 a basyo ti bala ti M16. Mapapati nga dadaytoy iti impluwensya iti arak a posible anang itunda ti panagpaputok na. Daytoy suspect tayo kat nakainom. Iso nga agbaling nga may nga rason diay nga no apay nga nagpaputok. So naginom da. Iso nga di hanamon nga inarami na di nagpaputokan. Awan met nasugatan ti insidente na paay met ti suspect anang ipakita ti dokumento ti paltog. Nagkedked daytoyen ang nagpa-interview iti news team. Sumango daytoy ti reklamo a panaglabsing ti RA 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kiddaw met ti pulisya ti panagtulnog iti naytuding a curfew hours iti lugar ken responsable a panaginom ti arak. Jessica Boreta, Balitang Solid North.